Bia kɛ mal, banɛ ŋi̱i̱c kɛ kui̱ professional kiɛ kɛ kui̱ occupation kä la tin kɔn ti ci na thuɔ̱k thi̱n. Kɛn banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ kɛn kɔn wee nhiam. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ tuany kɔ mi tëë kɛ ŋi̱i̱c mi ci bɛc bɛ cua mal a cupɛ kɛ ji̱ kɛ pɛ̈th ɛn ɛ tuɔɔk ni jɛ. Electrician, mɛ lotdɛ electrician, lät karabä kɛ, lät karabä kɛ, cɔali electrician kiɛ lät electric, lät karabä cɔali electrician. Carpenter, carpenter lotni gɛth jiɛn, ram dan la jiɛn lät carpenter. Dee kɔn cɔl ni wä cärɛ kɛ lät laŋ rɛmni kiɛ lät babni. Ɛnɔ, cɔalɛ carpenter. Jɛ lat dan la lät cɔalɛ gɛth jiɛn kiɛ carpenter. Plumber, nɛmɛnɛ plumber ɛmɛ lotni lät mathurä. Lät mathurä kiɛ lät mathuri. Ɛnɔ, mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ ce̱tkɛ mathur mi ci jiääk ba cɔl. Kiɛ tëëkɛ yiëthni ti ci jiääk cäŋ. Ɛnɔ, cäŋ ɛ jɛn kitchen jiääk ɔ gua̱a̱th na thäthin. Ba jɛn ram mi cɔal kɛ plumber ba cɔl, ɛnɔ bɛ jɛ wä rialikä cɔalɛ lät mathuri kiɛ lät kuaŋ tin kɔn la jiääk cäŋ cɔalɛ plumber. Bricklayer, bricklayer. Lät thuɔpni, thuɔpni kiɛ lät tɛmɛntini, lät thuɔpni kiɛ lät blockeri cɔali bricklayer. Ram dan la thuɔpni la ka lät, la thuɔpni tin kɔn la ta̱th kɛ duel, nɔ, cɔali bricklayer. Ti kɔn kɛ hairdresser, hairdresser, lät miɛm. Hairdresser ram dan la miɛm la ka lätdɛ, kiɛ ram dan la miɛm na la ka ga̱a̱cä. Cɔali hairdresser, lät miɛm. Ti kɔn kɛ butcher, butcher jiɛŋ leyni. Butcher jiɛŋ leyni mi la ley la ka jiɛŋ. Mi ca yaŋ ca näk kiɛ ca ley ca näk bɛ wä jiaŋ cɔali butcher. Ti kɔn kɛ merchant. Merchant jɛn ɛ gääth. Gääth ram mi la kuak la ka kɔk. Dɔ̱ŋ bɛ wi̱c dɔ̱diɛn bɛ kuak bɛ kɔk kɔk bɛ kɛ kulɛ bɛ kuak cɔali merchant ram ɛmɔ. Cɔali trader bä dee cɔali trader gua̱n nyɛ gasa. Cɔali gääth merchant. Ti kɔn kɛ farmer. Farmer lotni pur kaakni. Pur kaakni cɔali farmer. Farmer, farmer pur kaakni. Bi ŋa̱c inɔnɔ mi ram la pur kɛ kaak cɔalɛ farmer. Manager, bo̱o̱th la̱a̱ni ci rɛ kɛ yup, nɔ, yup ŋuani cɔali di cɔali manager, manager yup kiɛ bo̱o̱th la̱a̱ni. Officer, lät, kulɛ la lät kumɛ, cɔali officer kiɛ lät polisni cɔali officer. Minister, jɛn a kuäär, minister kuäär. Cɔali minister bä, minister kuäär dee kɔn naŋ nɔnɔ. Ti kɔn kɛ boss, boss ɛmɛ ruëëc kiɛ kuäär bä ni, ruëëc kiɛ kuäär cɔali boss. Ti kɔn kɛ chief director, chief director. Kuäär in guic kua̱r la̱a̱ni. Kuäär in guic kua̱r la̱a̱ni cɔali chief director. Administrator, administrator. Kuäär wi̱c. Administrator, kuäär wi̱c. Kuäär dan guic wi̱c cɔali administrator. Ti kɔn kɛ advisor. Advisor, lueek. Advisor, lueek. Journalist, journalist, thuɔɔk kiɛ ram dan la lɛ la kala cɔali journalist la na thiecä cɔali thuɔɔk. Auditor, guiy yio̱o̱ni. Auditor, audit, kual cɔl auditor. Guiy yio̱o̱ni kiɛ ram dan la kuak ti ca kuak kiɛ ti ca nööŋ la ka guic a yio̱w cikɛ wen bɛ kɛ nyɔk mi guic a rɛydiɛn kɛɛliw. Mi tëë ti ca lat mëë thaar kiɛ nɛ kiɛ walɛ mi ca yio̱w ca kɛ nööŋ kä cikɛ wä guäthnikiɛn. Bɛ guäth kɔn ci wee thi̱n bɛ kɛ guic kɛn diaal cikɛ wen ni cikɛ ria̱r di nɛmɔ cɔal auditor. Auditor jɛn a guiy yio̱o̱ni kɛ gua̱th dan cikɛ wee thi̱n. Ti kɔn kɛ accountant. Accountant, lɛt yio̱o̱ni. Lɛt yio̱o̱ni cɔal accountant, ram la lɛt kɛ yio̱w cɛ ni kɔn la lɛt kɛ bank cɔal kɛ accountant. Ram lɛt gua̱a̱th yio̱o̱ni cäŋ cɔal accountant. Assistant, luääk, ram luääk. Ti kuäär ti thi̱n kuɔl tekɛ luääkdɛ, luääkdɛ nɔmɔ cɔal di cɔal assistant. Luääk ni jɛn assistant. Secretary, secretary jɛn a gɔ̱r, secretary gɔ̱r. Secretary gɔ̱r. Ti kɔn kɛ typist, typist gɔ̱r warɛgani. Gɔ̱r warɛgakni cɔal i̱ typist. Typist ram da̱a̱n la ŋuak la ka gɔ̱r kɛ computer kiɛ kɛ machine diɛn da̱a̱n cɔal i̱ typing, typist. Kiɛ machine la ŋuak la ka gɔ̱r kɛ jɛ cɔal i̱ typist kiɛ gɔ̱r warɛgakni. Ti kɔn kɛ office worker, office worker kɛn kɛ läät muktaba kiɛ läät muktaba cɔal i̱ office worker, läät muktaba. Ram lät muktab, ɛ jɛn ciötdɛ nɔ. Ti kɔn kɛ shopkeeper. Shopkeeper lot ni gua̱n thuɔ̱k, ram mi tekɛ thuk, shopkeeper. Gua̱n thuɔ̱k cɔal i̱ shopkeeper. Kiɛ ram da̱a̱n la thuk la ja̱ gaŋa mi lät kɛ thuk cɔal i̱ shopkeeper. Ani go̱ri channel ku subscribe kä ku nyuak ani kɔ̱kiɛn bia te mal.